kuv xav nrog nej tham li no. Tus twg ho, kuv ho hais tau hnyav me ntsis lawm es ho raug rau nws tus kheej los kuj ho thov zam txim, rau qhov kuv hais no yog dej siab dej ntsws ntawm kuv ces yog xav hais kom zoo xwb, xav hais kom peb Hmoob no thim xav es kom zoo lawm tom ntej xwb, rau qhov kuv los laus lawm thiab kuv tsis ua kam lawm ces tsis muaj lub sij hawm yuav nrog sawv daws tham. Li no kuv hais muaj tsib rau nqe li no. Tej zaum ib hnub los yog ib as thiv ntawd es mam tso ib nqe zuj zus lawm tom ntej, raws li tsoom hlob pom hais tias kom kuv kaw es nrog kwv tij neej tsa Hmoob tham mus lawm tom ntej no mas nrog kwv tij neej tsa sawv daws tham li no. Ua ntej no kuv xav hais rau kwv tij neej tsa Hmoob, hais txog ntawm npa nham kas moos niam khib los yog peb tus Hmoob no na. Peb tus Hmoob no txawm ua ib haiv neeg nyob rau qab ntuj khwb no, peb kuj tsis yog cov coob coob, tab sis kuj tsis yog cov uas tsawg tsawg heev thiab. Raws li txoj qhuab ke ntawm Hmoob tau hais los peb Hmoob nyob puag qaum ntuj, nyob ntuj txias teb tsaus ntuj av teb nqhuab, twb hais tias lub av no nyob puag pem hau ntuj pem kawg av, uas yog tsis muaj dej ntws qhov twg li ntawd. Luag hais tias ntuj av teb nqhuab tsis muaj kwj ha li na. Lub dawm twg los txias txias, tsis yog toj kab ntsig, yog toj kab ntsim dawm kab no tas niaj tas xyoo no no txias txias li ntawd xwb. Peb ho ntws zuj zus los rau teb chaws Moos Kaus Lis, los rau Suav teb, los rau qab teb teb chaws Suav, los txog teb chaws Suav kuj ntau pua xyoo. Ho ntws los rau Nyab Laj teb mam li los nkag rau peb teb chaws Laus. Muaj ib txhia kuj los pem Suav qab teb ntawd los rau Laus kiag, tab sis feem coob mas los qaum teb, los hla qaum teb Nyab Laj los. Peb Hmoob yog ib haiv neeg uas muaj ib lub siab zoo, txawj hlub luag, paub tab, paub nco luag tshav ntuj, paub thiaj luag thiab. Twb hais tias peb Hmoob kuj tsis yog ib haiv neeg uas ruam ruam tsis paub tab dab tsi. Peb Hmoob paub txuj ci ntaub ntawv. Peb Hmoob yog ib haiv neeg tsis muaj xav txha na, tab sis peb muaj txoj cai ntseeg ntawm peb no yuav luag txhua npaum nkaus luag lwm haiv neeg uas vam meej uas muaj xav txha na lawm. Li no, tab sis kev cai puas tsav puas yam ntawm peb Hmoob uas peb tau ua los no mas feem ntau puav leej yog nco txog lwm tus txiaj ntsig. Piv tias ua peb caug puas tsav puas yam, nyuj dab npua tais, tej ntawd laig dab, los yog puav leej yog hais txog ntawm qhov nco luag txiaj ntsig. No twb hais tias peb yog ib haiv neeg paub tab lawm. Ua li Mab Suav hais zig no, noj txiv ntoo nco txog tus cog no peb Hmoob kuj yog ib haiv neeg zoo li ntawd. Tab sis peb Hmoob no muaj ib lub niv txhais na, lub siab ntsws no muaj ntsis txawm xeeb txawm kub kub, ua yam twg mas xav ua kom tu nrho, tau ntxub tus twg mas ntxub txog hnub tuag li. Tau chim rau tus twg mas xav txiav muag kom nws ploj kiag. Qhov no yog lub siab qub ntawm peb tus Hmoob. Los rau xab maim muaj kas pab ti vaj no peb muaj phav coj, peb muaj kas tam nim xooj khaus xyaum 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 Hmoob ze no, peb Hmoob kuj siab dav siab seb pem toj seb nram hav tau zoo lawm thiab. Tab sis txawm li cas los nws kuj tseem tshuav ib lub niv txhais uas npug npug ceev ceev. Qhov no peb yuav tsum kho peb lub siab lub ntsws ntawd. Zem no peb Hmoob nyob rau los npov qub no, peb yog ib haiv neeg vam meej ntawm dej siab dej ntsws thiab. Tab sis nyob rau los npov qub no peb tsis muaj nom tsis muaj tswv, yuav luag hais tias peb no tsis muaj teb muaj chaw. Peb khiav ri thoob qab ntuj no, yog peb mus ua qaib poog luag cooj, mus qiv luag toj yug yaj, mus qiv luag tais rau hno xwb. Peb tsis muaj ib lub teb chaws tias lub teb chaws no txij ciam dej ciam av qhov no yog Hmoob tug uas yog xeeb txawm ntawm Hmoob uas Hmoob tuaj yeem muaj txuj ci ntaub ntawv los ntaus cim cia, yog Hmoob tug no peb tsis tau muaj. Qhov no kom sawv daws nkag siab li ntawd. Ntuj qub qab ntawd tos li cas peb Hmoob no pheej nyob tsis tsheej chaw. Koj txawm nyob los luag yeej tsis hlub, koj txawm mus los luag yeej tsis khuv xim. Twb hais tias koj pw los tsis sov luag, koj mus los yeej tsis txias luag. Li no ces txiv xyoob txiv ntoo siav qhov twg mus qhov ntawd. Lub kwj ha twg lub teb chaws twg muaj xyoob ntoo ntau kev nrhiav noj nrhiav haus yooj yim ces mus xwb. Tsis paub nom paub tswv hais tias yuav muaj ntawv xa li ub li no, yuav muaj nom muaj tswv txais li ub li no, tsis hais txog tej no kiag. Qhov no yog ib qho. Tim li ntawd los txog niaj hnub no peb Hmoob thiaj li muaj ib txhia tseem tsis tau nkag txoj cai no. Yuav xav mus qhov twg mus, yuav xav nyob qhov twg nyob. Muaj ib txhia los poob rau vov tshiab uas luag qhib kev hlo rau sawv daws. Luag qhib kev hlo mas qhib kev kom mus raug kev raug cai, tab sis nws mus tam sim nws tseem tsis mus kom raug kev raug cai na. Qhov no yog ib qho uas peb yuav tsum kho peb lub niv txhais Hmoob. Nyob rau los npov tshiab no, peb Hmoob tsis yog tug qub lawm. Txij 75 los no, yawg Pas Thas Kais Xom Phoo Npis Has, yawg Xus Phas Nus Voos, lawv cov tau ceeb toom rau qab ntuj khwb hais tias Hmoob los yog txhua txhua haiv neeg nyob teb chaws Laus no tau ua tswv teb tswv chaw, muaj av nrog luag tsuj, muaj teb chaws nrog luag nyob, muaj koob meej nto moo. Los txog tam sim no peb teb chaws Laus no muaj 49 haiv neeg, tab sis peb Hmoob kuj nyob rau hauv cov 49 ntawd. Tsis tau saib tseeb zoo ntawm xav tib tib, tab sis pom hais tias peb Hmoob kuj tsis tau nto 10 feem pua ntawm phum la moos Laus ntawd. Li no peb Hmoob kuj yog ib haiv neeg tsis coob heev, tab sis kuj tsis yog tsawg heev thiab. Ntau ntau haiv neeg tseem tsawg tshaj peb, nto plaub tsib puas leej xwb kuj muaj, tab sis lawv kuj ua ib haiv neeg. Li no xav hais rau sawv daws hais tias peb muaj nom muaj tswv lawm, peb muaj teb muaj chaw tsuj lawm, peb yuav noj li cas nyob li cas thiaj tsim nyog lub meej mom hais tias peb yog neeg ua tswv teb tswv chaw. Nyob li cas thiaj tsim nyog hais tias yus no yog ua tswv, nyob li lub vaj lub tsev, lub tsev no yog yus li tiag tiag, yus tsis yog qhua los so tsev xwb. Qhov no xav hais rau kwv tij neej tsa sawv daws li ntawd. Tab sis kom sawv daws paub tseeb zoo hais tias cav ntawm qhov hais tias peb muaj lub hiv khoom, peb muaj txoj kev cai ntseeg, peb muaj lub siab zoo li ntawd, ua rau cov yeeb ncuab uas xav mus huab luag tug nyob qab ntuj khwb no kuj xav siv peb, kuj xav siv tus Hmoob no, rau qhov tus Hmoob no yug yuav yooj yim, tab sis nws yog nws txaus siab lawm nws ua hauj lwm tau ntau ntau rau nws. Qhov no yog cov yeeb ncuab siab ntais ntuj siab txiv ntshav mas xav tau tus Hmoob no tas zog coj los ua dev raws nqaij. Li no peb yuav tsum ceev faj. Ntuj qub qab los txog no sawv daws kua muag iab kua muag daw nyuam qhuav tu tsis ntev. Peb teb chaws Laus kuj tsawg kawg lawm, tab sis yeeb ncuab tuaj txog thaum Fab Kis yuav rov qab los yog thaum Fab Kis tuaj yeem tab npas ham hais tias yuav faib Hmoob ua ib lub teb chaws me. los rau xav mais Amelikas tuaj ntau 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 peb teb chaws no, tsis yeej thaum yuav kawg no kuj muaj lus tawm hais tias xav kom Hmoob ua ib lub teb chaws me ib qho, es yuav siv Hmoob, yuav pab Hmoob rau kom Hmoob ua ib tug dev raws nqaij nyob sab ntuj nraum no. Qhov no lawv muaj ib lub niam khi li ntawd. Tab sis ntawm no hais rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, xam tag nrho Vaj Pov yog tus thawj uas coj peb Hmoob tsis tsawg mus raws Fab Kis, mus raws Amelikas ntawd. Txhua txhua zaum lawv hais txog ntawd Vaj Pov kuj teb hais tias ua tsis tau, yuav kom Hmoob ua Hmoob ib lub teb chaws ua tsis tau. Yog ua mas tuag tu noob xwb. Rau qhov teb chaws Laus no txawv lwm teb chaws tias thaj tsam no yog Hmoob nkauj xwb, thaj tsam no yog Los Tsuas, yog kwv tij puab yib pom los theeb huv si xwb, nws tsis yog li ntawd. Peb nyob sib chab sib chaw yog hais tias peb yuav txiav ib thooj av txiav ib yav teb chaws no ua peb teb chaws, ces yuav sib ntaus sib tua mus tuag tu noob. Yus twb tsis nto 10 feem pua, twb hais tias yus tuag ib leeg es luag tuag 10 leej los luag tseem yog tus yeej huv si na. Li no Vaj Pov kuj tsis lees qhov no. Tab sis los txog niaj hnub no, muaj ib txhia neeg tseem pheej ntxias dag Hmoob mus rau kev ploj kev tuag, ntxias dag kom tus Hmoob no tu noob ib phaum dua. Sawv daws nco ntsoov hais tias rog Vaj Pov tau ua rau peb haiv Hmoob liam sij puas tsuaj tsis yog ua si. 30 tawm txhiab leej me tub me nyuam ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, yuav luag 50 txhiab leej poj dab poj ntsuag txom nyem. Peb Hmoob liam sij puas tsuaj loj tas zog. Qhov no yog qhov uas yav tag los lawm. Li no niaj hnub no muaj ib txhia yeeb ncuab lawv tseem hais tias yuav kom Hmoob tau zoo mas Hmoob yuav tsum muaj nom muaj tswv, muaj nroog loj ntawm Hmoob, Hmoob yuav tsum muaj Hmoob vaj ntxwv huab tais, muaj nas nyob Hmoob es Hmoob thiaj li tau kev vam meej. Qhov no yog qhov dag kom tu noob xwb xwb li. Tau no yog peb tseem mus ua qhov no, raws li cov neeg ntxias dag ntawd hais, tseem mus ntseeg qhov no mas piv li uas koj muab pas dig hniav coj mus nyom ntsa zeb ntsa tsuas xwb, deb kham yeem vau tsis tau, ntxeev tsis tau. Qhov no hais rau kwv tij sawv daws yeej meem ceev faj zoo. Niaj hnub no tseem muaj tus txawj txawj ntxias ntawm peb xub ntiag, txawj txawj dag peb kom peb mus ntseeg, tab sis qhov no yog ntxias peb nkag tawb, ntxias peb mus mag yej mag ntxiab xwb. Qhov no sawv daws yeej meem ceev faj kom zoo nawb. Qhov no mas kuv xav nrog kwv tij sawv daws tham li no xwb. Lawv nim hais tias ub, Hmoob nim yuav kom muaj Hmoob ib lub teb chaws, yuav txiav ib yav qaum teb ua teb chaws Hmoob. Tej no tsis hais hauv teb chaws, tsis hais cov nyob txawv teb chaws, ib txhia pheej niaj hnub tso dag li ntawd. Qhov no mas kom sawv daws tuag siab nthi hais tias tsis mus tau li no lawm. Peb no tsis muaj txoj kev twg zoo tshaj uas mus raws phab pas xas xus pas tiv vaj Laus lawm. Peb Hmoob khiav puag qaum ntuj los rau qab ntuj no, tsis muaj phab twg, tsis muaj lub teb chaws twg hlub peb xws li phab pas xus pas tiv vaj Laus. Paub ntsoov hais tias peb teb chaws tseem txom nyem, yuav kom tau tam siab kuj tsis tau tau, tab sis peb no yog neeg muaj av tsuj na. Qhov no hnub no kuv nrog kwv tij neej tsa sawv daws tham li no, kom sawv daws yeej meem ceev faj. Tseem ceeb ces yog ceev faj koos ub npais ntawm xav tum no. Niaj hnub no tseem muaj ntau ntau leej, tej zaum luag ho tsis dag mus saum kas moos, luag ho tsis siv riam phom tooj riam phom hlau, luag ho mus siv riam phom nyiaj txiag yeeb tshuaj, kev nkauj kev nraug, kev cai dab qhuas lwm yam los tua peb. Qhov no sawv daws yeej meem ceev faj kom zoo. Hnub no kuv nrog sawv daws tham muaj li no, thawj nqe muaj li no xwb. Vam hais tias sawv daws yuav khaws coj mus khum khuam es muab piv rau yus lub neej, piv rau ntuj qub qab, piv rau tam sim no seb qhov twg yuav zoo. Yeej meem xyaum li luag lwm haiv neeg ua kom zoo, muaj lus txhawj xeeb txog peb haiv Hmoob lub neej. Niaj hnub no muaj ntau qhov tshwm sim uas yog tus Hmoob no tsis kheev muaj li no, tab sis yog no ho muaj li ntawd. Peb tus Hmoob tsis tsim nyog yuav mus ua neeg liam sij puas tsuaj, tab sis yog no ho ua neeg liam sij puas tsuaj, ua rau luag lwm haiv neeg, ua rau luag lwm tus ntxub. Ntawd yog npa ham yaj yeeb, yeeb nees thiab peb tus Hmoob. Kuv tau mus txog ntau ntau lub thoob thib ib txhia tseem hais dag tsawv thiab xws li hais tiag thiab hais tias peb Hmoob thiab tus yaj yeeb nees yeem los ua ke nraim los saum qaum ntuj los, yeem los nrog nraim ua ke los. Li no mas yuav kom peb tus Hmoob tso yaj yeeb tseg mas tso tsis tau li, lwm haiv neeg yuav tso los tso tau no. Qhov no thov sawv daws txhob hais ntxiv lawm. Yog paub tsis tas mas yuav tsum nrhiav paub. Ntuj qub qab peb haiv Hmoob yog ib haiv neeg qaib poog luag cooj xwb, peb nyob toj siab, raws cov laj roob siab siab uas huab ntsauv tas niaj tas xyoo, nyob cov roob siab uas ua teb nplej los nplej tsis siav kiag. Li no peb tsis muaj yam twg mus nov cav ntawm peb tseb ceg tseb piam noj, peb tseb txhuv daj noj, thiab peb ua tau cov pob kws coj los noj mov kws xwb. Dua li ntawd ces qhov uas yuav kom tau nyiaj tau txiaj tau ris tau tsho ntawd ces yog peb ua tus yaj yeeb no. Ua tus yaj yeeb no es ib xyoo yeeb ntawd hlais tag ces tus txiv tsev ntawd ris ib me hnab ruas ib taig ntawd mus rau hauv nroog coj mus pauv ces tau ob peb dag ntaub tau txob tau ntsev puag nram nroog coj los noj ces qhuas qhuas lawm. Muaj ib txhia txawj ua ces sau nws lub neej thaum kawg ces li tshuav choj puav nyuag nyiaj, lub puav nyiaj kis laus tso tseg rau me tub me nyuam saib sib faib. Tab sis feem coob dua ntais qhov kuv xav hais no peb tus Hmoob liam sij puas tsuaj loj tshaj plaws nyob rau peb lub neej no. Kuv tsis hais saum tsov rog na, tsov rog ces yog nws muaj nws ib phab, yog muaj txwv tooj muaj txwv hlau. Hais xab phob tib qho peb liam sij puas tsuaj ntawm tus yaj yeeb no mas peb liam sij puas tsuaj loj tas zog. Tus yaj yeeb no li ua rau peb tus Hmoob cov txawj txuag txawj noj txawj txuag ces li seem me ntsis nyiaj thaum kawg thiab. Tab sis yuav kom yog tus Hmoob no cog tau yeeb es koj sau ib feeb ib lij ntawm koj tes tau es koj dhau ua neeg nplua nuj nyob toj siab mas tsis nplua nuj, tsis muaj ib tug Hmoob nplua nuj li ntawd. Tab sis yog tus ua luam yeeb no muaj, li muaj choj puav hub puav nyiaj cia, qhov no muaj. Tab sis feem coob ntawm tus Hmoob los liam sij puas tsuaj mas yog txoj kev haus yeeb haus tshuaj no. Ntuj qub qab tsis muaj cov yeeb nees, cov heroin, cov uas tshuaj vwm ntawd los xyaw nrog. Peb Hmoob haus tus yeeb dub xwb. Yuav luag hais tias 70 rau 80% tus Hmoob laus thaum kawg mas yuav tsum haus yeeb. Qhov no yog qhov liam sij puas tsuaj. Xuam ntau yav laus na koj haus yeeb ces koj khee noj khee haus koj twb taig tag nrho, koj nyiaj txiag tshuav li cas, tsis muaj ib qho me nyuam rau koj cov me nyuam tiag taw uas yuav nrog luag sib tw ua neej lawm tom ntej kiag. Yog ib yim Hmoob muaj ob leeg peb leeg quav yeeb quav tshuaj mas tsis khav kiag los tau. Txawm muaj nyiaj hub nyob rau ntawd los thaum kawg mas yeej los tsa tes thov luag noj. Yog muaj ntau leej niam los haus, txiv los haus, tub hlob los tseem haus. Yim Hmoob ntawd xws li xyoob txi txiv. Ua li cas nws kawg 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 mus rau qhov hais tias yuav tsum tu noob, es mam li ntxeem seb puas tuaj tus puav nyuag kaus tshiab, mam tuaj cov noob tshiab tuaj es nplooj kav luaj kav xyab txheeb mam li ntxeem tuaj seb puas rov tsheej txooj xyoob xwb. Seb puas tshuav me xeeb leej xeeb ntxwv tus twg ho dhau kev no xwb es thiaj li tsheej neeg lwm tom ntej. Qhov no yog peb Hmoob liam sij puas tsuaj. Peb Hmoob raws tsis tau luag lwm haiv neeg qab ntawm no, yuav luag 50 60 feem pua mas yog tim txoj kev quav yeeb. Xam tas txog nej hnub no kiag ntag peb tug Hmoob, ziag no twb tseem tsis hnyav heev lawm. Tab sis yav tag los lawm tus Hmoob no mas hais txog ntawm cov txiv neej xav, koj txawm yuav tau nom tau nais npaum li cas los thaum kawg mas tus Hmoob los xiam ob qho. Ib mas twb laus laus lawm tseem los nrhiav niam yau mos mos. Qhov no thwb hais tias kev plees. Qhov ob tuaj mas yav thaum kawg mas yuav tsum quav yeeb. Ob qho no mas ua rau peb tus Hmoob hla tsis dhau, tsa taub hau tsis tau, raws luag lwm haiv neeg qab tsis tau, mas yog npa nham no loj tshaj plaws. Tsis yog koj haum ces koj mus tsis tau es tshuav me tub me nyuam, nws tsis yog li ntawd. Tim koj haum ces koj tsis muaj ib nyuag qhov tseg rau me tub me nyuam tiag tawv kiag ces lawv yuav ua cas ntxeem. Lawv tes dawb tes npliag, lawv poj niam tseem tshuav nuj tshuav nqi, lawv them them nuj nqi tas ntawd lawv me nyuam tej niag pab los lawm thiab, ho yuav txais tu tej me nyuam ntawd thiab yuav muab lub sij hawm los seem nyiaj seem kub rau lawv yim Hmoob ntawd nplua nuj qhov twg. Qhov no mas muaj lus nqua hu rau kwv tij neej tsa sawv daws. Tsis txhob hais tias peb Hmoob no nrog nraim tus yeeb ua kwv ua tij los, yog tus yeeb no yog koj txawj haus, txawj haus kab puav, txawj siv no ces li zoo tshuaj tiag thiab. Qhov no pas tij xeb tsis tau na. Zoo, yog ib yam uas luag ua tau ntau yam tshuaj thiab ntag. Tab sis peb tus Hmoob yuav tsum nco ntsoov thiab chim rau tus yaj yeeb tshaj lwm haiv neeg, mas yog peb tus Hmoob puas tsuaj loj tshaj plaws mas yog tus yaj yeeb no. Tsis muaj yeeb ncuab los yog peb liam sij puas tsuaj ntawm tus yaj yeeb qhov no. No yog kuv xav hais li no. Ziag no kev cai lij choj ntawm tus yaj yeeb mab tas 146 luag hais tseeb tseeb lawm. Koj ua luam yaj yeeb npaum li no kis lus, npaum li no las, npaum li no txiaj, ces koj yuav raug npaum no hlis, npaum no xyoo, koj yuav tsum raug nplua npaum li cas. Yog koj ua tshaj ntawd lawm ces yuav tsum muab koj tua pov tseg xwb, tsis nrog koj tham dab tsi li ntawd. Peb Hmoob yog ib haiv neeg, kuv kuj tsis xav hais tag tag thiab, tab sis kom phwab hab xaim rau qhov uas peb puas tsuaj no, kuv thov hais hais tias peb Hmoob yog ib haiv neeg muaj ntsis khav theeb tsawv. Khav theeb tsawv, thaum koj ua tau mas khav theeb tsawv ntag. Li no peb thiaj li nquag nquag liam sij puas tsuaj. Tsis ntshai, tsis ntshai, kuv mus ib tom ob tom, kuv mus ib lwm ob lwm ua twb tsis muaj neeg paub. Xws li luag tom tej suav tsis ntau kaum, xws li luag ruam dua yus, zaum no ua tsis raug lwm zaug ua ne mag nkaus. Thaum uas raug cuab raug hlua lawm luag txiav txim yuav tua pov tseg no ho quaj ua ntuj ua teb ne. Koj twb paub hais tias mab tas li no, mab tas li no, yuav tsum raug npaum no los twb tseem fiv yeem pab seb puas dim. Muaj kwv tij ua nom ua tswv, muaj cov txawj cov ntse los kuj cuag ruam tag huv si lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob muaj ob qho, ib, yog koj ntxeev siab rau lub teb lub chaw, ntxeev siab, luag hais tias ua npa nham kas moos, ua xav tus hais li ntawd xav. Ob tuaj tus yaj yeeb, koj ua txhaum kev txhaum cai ntawm tus yaj yeeb no, yog ob npa nham no ces txawm ntse los ruam, yeej daws tsis tau, yeej pab tsis tau. Niam txiv los yeej pab tsis tau, kwv tij los yeej sib pab tsis tau. Yog poob rau mab tas ntawd lawm. Tab sis peb no nquag nquag yeej paub hais tias li ntawd, thaum uas tsis tau raug mas hais tias tsis ntshai kiag, luag yeej tsis paub. Luag no kawm kawm plaub hau dawb na, vib thim yuav cia yeeb qhov twg piv tias tej tsheb no muaj pes tsawg kis, yam tsheb no muaj pes tsawg kis. Chaw cia luag kawm tas, koj pheej hais tias kuv muab zais qhov no qhov no, lawv tsis paub kiag tsis pom kiag ntawd. Thaum kawg lawv puav tau koj tsheb ces lawv cia li mus tshawb kiag qhov ntawd xwb tau, thaum ntawd rua ncauj xwb. Thaum ntawd no ces nim ho tim tus ub nim ho tim tus no, tim luag nkauj xwb. Yus twb tag cai yus twb tag lus hais lawm, yus twb txhaum tuag nthi lawm los nim yog luag txhob txwm ua, nim yog muaj tus foob. Luag yuav foob cas foob me, yog koj txhob ua na. Nim yog kwv tij neej tsa tsis txaus siab rau yus, nim foob li ub li no xwb. Luag yuav foob li cas foob, yog koj ncaj ncees tiag tiag. Qhov no thov kwv tij neej tsa sawv daws tsum, txhob cog lawm, txhob haus lawm, txhob ua luam, txhob lees txais luag li coj los cia hauv vaj hauv tsev. Nyob rau kev cai lij choj tau hais tseeb tseeb hais tias koj ua tus ua, koj ua tus muag, koj ua tus yuav nyob hauv tsev, yeeb ntawd muaj nyob hauv koj lub tsev, txawm leej twg tso hauv los puas chawj, tsuas paub ntes koj rau nkuaj xwb tso, mam li nrog koj tham tom qab. Ces thov sawv daws zam kom dhau tej no. Yog peb tseem zam tsis dhau tej no thiab ces peb mam liam sij puas tsuaj. Niaj hnub no na, kuv no hais lus txhwb txhav kwv tij neej tsa yav qaum teb na. Ub, thaum chiv thawj yav nruab nrab teb no mas ntshaw kawg ntshaw. Ib txhia kwv tij neej tsa nyob yav qaum teb mas nplua nuj muaj txiag li ub li no, ua mus ua tuaj cov tub hluas cov neeg tsim txiaj tes taw nrawm nroos ris hnab me nce luag tsheb nrawm kawg, cov no liam sij puas tsuaj, tus raug tua pov tseg los raug tua pov tseg, tus raug rau txim mus tas nws sim neej los raug. Me nyuam cia li ua ntsuag nyoos li. Yog rau txim tas nws tiam neej ces kuv cuag tuag lawm thiab. Qhov no yog ib qho puas tsuaj loj tas zog rau peb Hmoob nawb. Ntawm tus yaj yeeb no thov sawv daws tsum tiag tiag. Txawj siv ces zoo ua tshuaj me ntsis, tab sis yog tsis txawj siv ces kev liam sij kev puas tsuaj ntawm peb haiv Hmoob yuav tsum nco ntsoov hais tias rau 70% uas kev liam sij, kev poob qab ntawm tus Hmoob mas yog tus yaj yeeb no. No mas kuv xav nrog kwv tij neej tsa sawv daws tham nqe ob hais txog ntawm tus yaj yeeb no thov sawv daws tsum tiag tiag. Rau qhov koj hais tias kuv ua luam kuv nrhiav nyiaj nrhiav txiaj xwb, tab sis tus yaj yeeb no yog koj, yog ib rab phom uas tua neeg tsis siv mos txwv. Tus yaj yeeb no kuj yog ib rab phom uas tua tib neeg kom tuag, tuag tsis tu siav, liam sij puas tsuaj. Piv hais tias ib lub teb chaws txwg kom ib phaum hluas nws quav yeeb quav tshuaj tas ntawd ces lub teb chaws ntawd tsis tas mus ntau, nqa thwj mus puv khoom xwb, twb tseem nyuaj thiab, tib co neeg quav yeeb quav tshuaj lawm na. Qhov no nyob rau peb teb chaws tam sim no tim txoj me kev quav yeeb quav tshuaj haus tshuaj nees tshuaj vwm li no, tej pab kwv tij neej tsa txheej cuab zoo zoo tsis muaj vij sw, tsis muaj dab npog dab tsi li, tab sis ziag no sib ntaus sib tua tu noob. Tej laus thaud huam yeeb dub no tua neeg tsis tau, ziag no huam yeeb liab yeeb dawb no tua neeg tsis rhiab tes kiag li. Niam txiv sib ceg los cia li txiav caj dab li ntawd. Ua vij sw loj tas zog. Vij sw no tsis yog li cas, yog yus no rub yus vij yus sw los nce tsev, xyob txhiaj nce tsev, tim yus txhob txwm ua. Qhov no mas hais rau kwv tij neej tsa sawv daws, sawv daws tsis pom los sawv daws yeej hnov hais tias muaj ntau ntau qhov liam sij puas tsuaj tim txoj kev quav yeeb quav tshuaj no. Tua neeg tsis rhiab tes, tua tag tej tsev neeg, tua poj niam, tua me tub me nyuam, tua luag lwm tus yam tsis rhiab tes tim tib qho quav yeeb quav tshuaj no. Nqua hu rau sawv daws yeej meem tsum kiag, pauv lub siab tshiab, pauv lub siab xav tshiab es peb Hmoob thiaj li yuav vam meej lwm tom ntej. Yog tsis li no ces peb no liam sij puas tsuaj, tag ib tiam ob tiam ntawd ces luag dhau lawm deb heev. Qhov no hnub no kuv nrog kwv tij neej tsa sawv daws tham me ntsis.